Дыгуры районы цӕрджыты коммуналон лӕггӕдты хӕстӕ фӕкъаддӕр сты. Уый тыххӕй фехъусын кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъодзасты Марклен социалон-экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Сарӕзтой йӕ абон. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Кусӕг балцы архайдтой хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег ӕмӕ финансты министр Бутаты Хъасболат. Цавӕр фарстатӕм хъӕуы фылдӕр ӕргом аздахын, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ. Дыгуры районы дыууӕ ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд радон районы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытимӕ. Фембӕлды ма бацархайдтой республикӕйы экономикон райрӕзты министрады ӕмӕ республикӕйы кусӕндӕтты комитетты минӕвӕрттӕ. Сӕйраг фарстатӕй иу – бюджеты уавӕр. Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, уый бӕлвырдгонд куы уа, уӕд районы райхалинаг фарстатӕм ӕркӕсын ӕнцондӕр уыдзӕн. Наша способность администрировать налоговые и неналоговые доходы как республиканского бюджета, так и консолидированного бюджета, бюджета муниципальных образований. Эта способность позволяет нам качественно решать первоочередные социальные задачи. Это прежде всего выплата заработной платы работникам бюджетной сферы, в школах, в дошкольных образовательных учреждениях. Дыгуры районы цард бӕлвырд кӕй фӕхуыздӕр, уымӕн ӕвдисӕн сты адӕмы хӕстӕ газ, дон ӕмӕ рухсӕй кӕй фӕкъаддӕр сты, уый. Куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъодзасты Марклен. Ӕмӕ кӕд ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уӕд бакусинаг хъуыддӕгтыл дӕр дзурын хъӕуы. Аци гъуддаг ӕй хъӕбӕр гъӕугӕ гъуддаг. Цард размӕ цӕуй аци гъуддаги фӕрци. Берӕ фарстатӕ нӕмӕ ес, кӕнун ке гъӕуй, уӕхӕн гъуддӕгтӕ. Ес нӕмӕ дони хӕтӕлтӕ раййевун гъӕуй, ма абони загътон совещаний правительстви. Ма имӕ ӕркастӕнцӕ, фарста ниввардтонцӕ, ма идарддӕр иннӕ анз, уой иннӕ анз еци дони хӕтӕлтӕ ӕййивд ӕрцӕудзӕнцӕ. Е ӕй районӕн хъӕбӕр устур гъуддаг. Еу фарста ма дзи ес, Мостиздӕхи гъӕу, уоми айвади хӕдзарӕ нӕййе. Ма уоци вопрос дӕр гӕгъӕдитӕй конд ӕрцудӕнцӕ, ма федералон программӕмӕ бацудӕй. Ма е дӕр конд ӕрцӕудзӕй иннӕ анз, уой иннӕ анз. Ма е дӕр ӕй районӕн хъӕбӕр устур гъуддаг. Ивгъуыд куысты ӕнтыстдзинӕдтыл банымайӕн ис районы скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм бӕстонӕй кӕй базылдысты, уый. Фидарӕй зӕгъӕн ис, абон Дыгуры районы рӕвдауӕндӕттӕм иунӕг сывӕллон дӕр рады нӕ лӕууы. Уӕдӕ бӕстыхӕйттӕ дӕр сцалцӕг кодтой, раивтой сын сӕ сӕртӕ, доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ сӕ алфамбылӕйттӕ. 2017 годти райони администраци сфӕндӕ кодтонцӕ скӕнун нӕдтӕ мӕнӕ Николаевский детский садмӕ, уой туххӕн ӕма уарун бони ӕрбацӕуӕн на адтӕй. Сувӕллон кӕбӕлти ӕрбацудайтӕ, кӕбӕлти ӕрбаластайуонцӕ ма дин адтӕй ӕрбацӕуӕнтӕ. Ма над кӕнун байдӕдтан. Ма над кӕнунбӕл ку рлӕудтан, удта садикки тургъӕмӕ бацудан. Ма уоми дӕр уавӕр хъӕбӕр лӕгъуз адтӕй. Бацӕуӕнтӕ дин адтӕй еугур цъифӕ, змӕнст как раз ин сӕ дӕнттӕ баййивтонцӕ. Ма зӕгъун, ци гӕнӕн, ма зӕгъун, ци кӕнӕн. Ма сфӕндӕ кодтам ма нӕ тургъӕ асфальт кӕнӕн, зӕгъгӕ. Ма син ӕй нӕхе зӕрдтӕ искодтан хеуой дӕр. Уобӕл ӕхца неке байагурдта, неци, фал сувӕллӕнттӕн байзадӕй уӕддӕр ӕма дзӕбӕхӕй цӕуӕнтӕ. Хъӕуты уынгты райдыдтой ӕвӕрын нырыккон рухсдӕттӕн системӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ цӕуынц фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусджытӕ райдыдтой архайын Дигорайы рӕзты цы фӕндаг цӕуы, ууыл. Ацы фӕндаг мах аразӕм уый тыххӕй ӕмӕ сӕмӕ Дыгуры Дигорайы астӕу уӕззау машинӕтӕ ма сӕуой ӕмӕ йӕ алты сӕ аразӕм уый тыххӕй. Ай у капитальный строительство. Дзӕбӕхӕй сӕттӕ кӕнӕм, дыууӕ слойы асфальтыл уыджын, выдерживать кӕнджын уӕззау машинӕты нагрузкӕтӕ. Мӕ Дигорайы мидӕг дӕр гыццыл адӕм свободный дӕр хочется сӕхи. Иумӕ хъоммӕ фӕуӕм. Иумӕ гӕнӕнимӕ ма иу къуыри уӕле, ну, погода куыд зӕгъа, уымӕ гӕсгӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма районы хъӕуты сарӕзтой сывӕллӕттӕн улӕфӕн фӕзтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ аразджытӕ куыстыты хай скодтой сӕхи хардзӕй. Рохуаты нӕ баззадысты культурӕйы хӕдзӕрттӕ дӕр. Николаевскӕйы станицӕйы культурӕйы хӕдзар сцалцӕг кӕнынӕн бахардз кодтой 5 милуан сомы. Ныр дӕтты дзуапп ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Свою работу мы никогда не прекращали. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг дӕр нӕ сӕйраг куыст нӕ баурӕдтам. Сӕхимӕ нӕ архайын уагътой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны, администраци ӕмӕ скъолайы. Нӕхимӕ ма цы иу къуым баззад, уым дӕр-иу иуӕй-иу къордтӕ архайдтой. Дигорайы культурӕйы хӕдзар дӕр бӕстонӕй цалцӕггонд ӕрцыд. Абон дзы архайы 620 сывӕллоны. Ӕмӕ ацы куыстытӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раивтой сын полтӕ, базылдысты хъармдӕттӕн системӕмӕ, срӕсугъд кодтой концертон зал. Районный дом культуры ба адтӕй рагон здани. Сӕдӕ анзи ибӕл цудайдӕ хеуӕййасӕ зӕронд здани адтӕй. Раздӕр искодтонцӕ адӕм сӕхуӕдтӕ. Сӕхуӕдтӕ ӕхца кодтонцӕ, ма зеуӕй, ма искодтонцӕ. Тугъди рӕстӕг дӕр фӕййевгъудӕй, уодӕмӕ пурхгонд ӕрцудӕй. Ма си уоми дӕр рагӕй ремонт гъудӕй, фал нӕбал 18 анзи ба хеуӕхӕн хуарздзийнадӕ ӕрцудӕй, ма федеральный программитӕмӕ гӕсгӕ нӕбал хуарз ремонт ӕй ами дӕр. Дигорайы ма сарӕзтой ног спортивон комплекс. Кусы дзы 10 секцийӕ фылдӕр. Архайынц та дзы 350 сывӕллоны районы алы хъӕутӕй. Уыцы подпроекттӕ ууыл дзурынц, ӕмӕ бынӕттон администрацийы куыст раст кӕй кӕны, уый. Райхалинаг фарстатӕ дӕр ма ис, фӕлӕ уыдоныл дӕр тагъд рӕстӕг бакусдзысты. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.